Angtong Ingti Kathar aphan raikom saikhi atum kenep ke CEM Doctor Tuliram Ronghang abidi pu social media along kachethang alam pini lamklar kipipon. Hemrit Ketharli along kesung kephovek atum aphan KYDO asong ahin pen ning kepathedam. Angtong Ingti Kathar aphan police atum kenep ajok Usuka asong pen ningduk kachepaklang. Nagaon District keparlo Kaliabor Hatigaon along inut kethitang arpum kelong. Kedamtang Jakhong niphai isi arni APHLC spokesperson Angtong Ingti Kathar aphan kenepchek ajok Karbi Anglong arat ning kipung asonsi dolo. Lapen labangso asai ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang abidi liji pusi ongdung atum jongponlo. Laso ajok pini Howraghat MLA Dorsing Ronghang lapen MAC atum pen pherangke amei hangsi lamklar pipon. Lapen Diphu pen Lumding atovar ari kedo Rongpangthir arong kiphri nangkok ke Karbi Anglong Autonomous Council pen kali, jasemet Guwahati High Court pen lamtoi nangkelerok ajoksi tharle nangkoklo pusi pini bangso pherangke amei along jongpon. Lasi alanglitum kaningjepon alam arjupon sinang. Pini jongsi Amarsing Tisso ra chokche pulo de lata BJP aling ale la lata nepon. Lason thakthak si aphrang aphrang Chief Minister kadokave aphan nep ya. Lalu Prasad Yadav aphan nepon. Nigong Apang aphan nepon. Kali besai di. Lasi no one is above law. Ako law will dictate us. We cannot dictate the law. Laso alam abang kadokave ta chini nangji. Lasi Angtong Ingti abang ke kadokave ta unconditionally release nangji, yak nangji, pu ajak pu ina an kipudun do ne. Songja sar pu lake, Songja sar pu lake. Lake Karbi arat abang pachobai abang lo. Netum Sixth Schedule pangtang nangpo, neta election na thurthe pu ke thur thur. Kethur mene chepahai thik ta kali. Di, Karbi atum asongja po, Karbi atum adidar lo, pulote komatlo, Jayanta Rongpi, Dodson Bey, Dhorom Sing Teron, Boliram, Chumang Kro, lapen ke Borsing Rongphar, Longsing, lapen ke Robindro Rongpi atum lo Karbi atum ke. Latum abang MOU ilitum aphan nangvanpilo me. Aphi abang ka ko yu alangli Rongphar Sao, Surya Rongphar, Horen Sing Bey, lapen Khon Rongpi, lapen ke Lengbat Thangyang Terang atum si ilitum asongja po. Laso ta ilitum aphan pinangan MOS along nangpachun pilo lapen aphi abang ke non ilitum Karbi akhei atum virdet po, virdet po, reservations jongsi avelo pulo song throk a-leader, Songbiji Ingti Kathar, lapen Komkar Thong Teron, Devi Rijak Dera, Songja, Habe Tokbi, Mensing Kramsa, lapen ke Ran Rongpi, Donri Kramsa atum alo itum aphan Karbi akhei pen kerai, lapen Karbi akhei kanokpi. Lasi প্ৰথমে এই মাটিডোখৰ ছেৰিকালচাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ এলটমেণ্ট দিয়া হৈছিল, কিন্তু মাটি যথেষ্ট নোহোৱাত ছেৰিকালচাৰসকলে সেই মাটিডোখৰ পিছত এৰি দিছে। ইয়াৰ কাৰণে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ প্ৰতিশ্ৰুতি দিয়া হৈছিল, কিন্তু তাত কিছুমান 10 জেগাত মাটি ল'ব বিচৰা কিছুমান লেণ্ডলেছ মানুহক লৈ পেলাই চৰকাৰী মাটি বা কোনোবা ব্যক্তিগত মাটি কিবা কেপচাৰ কৰা মনোভাৱ সেই মানুহবিলাকৰ কবলত থাকি সেই এখন যাবলৈ নোৱাৰিলে। আৰু আপোনালোকে জানে, মাটিডোখৰ হাইকোৰ্টক দিয়াৰ পাছত, জুডিচিয়েল কোৰ্টক দিয়াৰ পাছত মাটিৰ মালিকটো হাইকোৰ্টৰহে হ'ব। ল' আপোনালোকে জানে, আমিতো সকলোৱে ল'ৰ ওপৰততো নহয়। গতিকে অৱশেষত হাইকোৰ্টে অট'নমাছ কাউন্সিলক নিৰ্দেশ দিছে যে অতি শীঘ্ৰে মাটিডোখৰ ইভিকশ্যন কৰি দিয়ক। সেই অৰ্ডাৰ অট'নমাছ কাউন্সিললৈ দিয়া হৈছিল আৰু সেই অৰ্ডাৰটো অট'নমাছ কাউন্সিলে ফ'ল' কৰিব লাগিব। যদি ফ'ল' নকৰে, তেতিয়া contempt of court হ'ব। গতিকে এইটো পিয়'ৰলি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ লগত কোনো জড়িত নাই, অলৰেডি এলটেড মাটি। Diphu ahithi adung Rongpangthir Baliram Terang arong along Jakhong po niphai hini arni hem rit ketharlipon along kesung kephovek atum aphan KYDO mate Karbi Youth Development Organization maiphu Rangsina Rongpi ari asangho atum aphan jalin ponsi kerap kepajirdam lapen lamthe isi hini chethan chimumdamsi ning pathetekang. Lapen adunthu maiphu Rangsina Rongpi ahin pen kesung kephovek atum aphan prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council kethirkluk adim aklong thirklong mate longle pekpon serak nangji puta CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachiningri pedopon. News Desk Report, 365 News, India. Jakhong niphai isi arni APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar aphan kanghu kanghi a-TV ason kokpon tan ke ningdukpiklo. Lasi prapjin pen Angtong Ingti Kathar aphan lo serak nangji pusi pini Usuka asong pen kehang pedopon. Lapen jongsi BJP asorkar atum Angtong Ingti Kathar aphan prapjin pen lole pulote sodak kachesong asai deng nangkokpo pusi sodak pen pinrempon. Angtong Ingti Katharক যোৱা পৰহি 1 তাৰিখে যোনটো তেওঁক এৰেষ্ট কৰিলে প্ৰশাসনে আৰু যোনটো এই বিজেপি চৰকাৰখনে, এই বিজেপি ফেচিবাদী চৰকাৰখনে তেওঁলোকে যোনটো তেওঁলোকৰ পাৱাৰ ইউটিলাইজ কৰে, এই যোনসকল ব্যক্তিয়ে যোনবিলাকে এই বিজেপি চৰকাৰখনৰ ওপৰত যোনবিলাকে মাত মাতে তেওঁলোকক আমি লক্ষ্য পাইছো যে তেওঁলোকক জেললৈ কাৰাগাৰলৈ নিক্ষেপ কৰা আমি লক্ষ্য কৰিব পাইছো। বিভিন্নজনক ধাৰা কিছুমান লগাই দি আমি লক্ষ্য কৰিব পাইছো। আমি আংটং ইংতি কাথাৰক অতি সোনকালে মুক্তি দাবী বিচাৰিছো, কাৰণ সেই গণতান্ত্ৰিক ভাৰতবৰ্ষ এখন হৈছে গণতান্ত্ৰিক কাণ্ট্ৰি। সেই গণতান্ত্ৰিক কাণ্ট্ৰিত সদায় সকলোৰ নিজ স্বাধীনভাৱে কিছুমান কথা কোৱা তেওঁলোকৰ অধিকাৰ আছে। কিন্তু এই বিজেপি চৰকাৰ, এই ফেচিবাদী চৰকাৰখনে তেওঁলোকে বাৰম্বাৰ খালি এই তেওঁলোকে খালি দমন নীতি ৰাজনীতি চলি থকা আমি লক্ষ্য কৰিব পাইছো। আৰু তেওঁক যোনটো চোৰৰ দৰে যোনটো হেণ্ডকাফ লগাইছে, তেওঁ এজন লিডাৰ, লিডাৰক হেণ্ডকাফ লগোৱাটো কোনো ৰাইট বুলি আমি ভাবিব নিবিচাৰো। তেওঁ এজন লিডাৰ হয় আৰু লিডাৰক সসন্মানে তেওঁক যদি এৰেষ্টো কৰিছে, সসন্মানে তেওঁক ৰখাটো এই বিজেপি চৰকাৰখনৰ, এই পুলিচ প্ৰশাসনৰ তেওঁলোকৰ দায়িত্ব আছিলে। তেওঁক যোনটো হেণ্ডকাফ লগাই যোনটো চোৰৰ দৰে তেওঁক যোনটো নিছে, এইটো ধিক্কাৰ দিছো। অতি সোনকালে এইটোৰ ওপৰত ব্যৱস্থা লৈ তেওঁক হেণ্ডকাফৰ পৰা তেওঁক দূৰত ৰাখিব লাগে বুলি আমি এই সংবাদ মাধ্যমৰ থ্ৰুদি ক'ব বিচাৰো। আৰু লগতে ক'ব বিচাৰো যে অতি সোনকালে তেওঁক মুকলি আকাশৰ মুক্তলৈ তেওঁক ৰিলিজ কৰিব লাগে বুলি এই বিজেপি ফেচিবাদী চৰকাৰখনে তেওঁলোকে যোনটো গণতান্ত্ৰিক যোনটো হত্যা কৰিব বিচাৰিছে, তেওঁলোকৰ এই গণতান্ত্ৰিক, তেওঁলোকে যোনবিলাক খিলঞ্জীয়া লোকসকলে যোনবিলাক গণতান্ত্ৰিক হিচাপে যোনবিলাক গণতান্ত্ৰিক কাণ্ট্ৰি হয় এখন আমাৰ ভাৰতবৰ্ষত, তেওঁলোকে যোনবিলাকে ক্ষুধাৰ্ত কণ্ঠ দি তেওঁলোকে যোনটো কথা কয়, তেওঁলোকক বাৰম্বাৰ এই বিজেপি চৰকাৰখনে কিন্তু তেওঁলোকক ধোৱা গোচৰৰ লগত বা বিভিন্ন ধৰণৰ কাৰাগাৰলৈ তেওঁলোকক নিক্ষেপ কৰি থকা আমি লক্ষ্য কৰিব পাইছো। সেইকাৰণে আমি ধিক্কাৰ দিছো এই বিজেপি চৰকাৰখনক। তেওঁলোকে যোনবিলাক যে অত্যাচাৰ চলাই আছে খিলঞ্জীয়াৰ ওপৰত, কিন্তু আহি থকা কিন্তু ইতিহাসে তেওঁলোকক হাঁহিব। কিন্তু আমি বাৰম্বাৰ কৈছো, এই ইতিহাসে, এই বিজেপি ফেচিবাদী চৰকাৰখনক ইতিহাসে এদিন হাঁহিব। তেওঁলোকে ক'বলৈ বাধ্য হ'ব খিলঞ্জীয়াৰ ওপৰত বৰ্বৰ অত্যাচাৰ কৰাৰ পিছত তেওঁলোকৰ অৱস্থা, দুৰৱস্থা কি হয়। সেইকাৰণে আমি অতি সোনকালে তেওঁক অতি সোনকালে মুক্ত আকাশলৈ তেওঁক ৰিলিজ কৰিব লাগে বুলি এই বিজেপি চৰকাৰখনে, এই অসম প্ৰশাসন পুলিচক তেওঁলোকক আমি ইমিডিয়েটলি তেওঁলোকক আমি দাবী জনাইছো। আৰু Nagaon District keparlo Kaliabor Hatigaon arong kolong adolong ari along inut kithitang arpum kelongpon. Kithilot abang amen Koliram Mohabhoi, arta ningkan 40 pusi pangthekponlong. Kithitang arpum kelong adim an Kaliabor Police Station pen saikhi atum humri damsi postmortem aphan hospital anponlo. Koson pen tong kethilot ne non amat thangnat ta pangthekpon thekthelang pusi birta nangpachinidun. অ, কি হৈছিলে? মোৰ খুলশালী হয়। তেওঁ, মই মানুহৰ পৰা খবৰ পালোঁ। খবৰ পাই পেলাই মানে শ্মশানৰ ৰাস্তাতে ৰাতিপুৱাৰ পৰা ঘৰত নাই। তাৰপিছত খবৰ পাওঁতে আমি গৈ পেলাই শ্মশানত গৈ চাইছোঁ, শ্মশানৰ ৰাস্তাত শুই পৰি আছে। তেওঁৰ মৃত্যু হ'ল। আমি ইয়াত অনা, জখলাবন্ধাত অহাৰ পিছত হস্পিটেলত? হস্পিটেলত এই আপোনাৰ মৰিলে বুলি কৈছে। তেওঁৰ নামটো কি? কলিৰাম মহাবীৰ। ক'ত গৈছিলে তেওঁ? তেওঁ বেঙেনাআটীয়ে যাব, সেইটো ৰাস্তাত বেঙেনাআটী যায়। পেলাই মৰি আছে। ক'ত গৈছিলে? বেঙেনাআটী গৈছে ৰাতিপুৱা। ৰাতিপুৱাই? হয়। আপোনালোকে ক'ত পালে? আমি খবৰ দিওঁতে শ্মশানৰ ওচৰৰ ৰাস্তাটোতে পালোঁ। শ্মশান মানে কোন শ্মশান? হাতীগাঁও, কোৰ্টখন পাৰ হৈ। কি নাম তেওঁৰ? মণিৰাম মহাবৈ। বয়স কিমান মান হ'ব? 40 মান হ'ব নেকি।